il est temps que je me repose. Je suis terrassé par le sol. Ne me parlez pas d'autre chose que des ténèbres où l'on dort. Que veut-on que je recommence? Je ne demande désormais à la création immense qu'un peu de silence et de paix. Pourquoi m'appelez-vous encore? J'ai fait ma tâche et mon devoir, qui travaillait avant l'aurore peut s'en aller avant le soir. À 20 ans deuil et solitude, mes yeux baissés vers le gazon, perdirent la douce habitude de voir ma mère à la maison. Elle nous quitta pour la tombe. Et vous savez bien qu'aujourd'hui, je cherche en cette nuit qui tombe un autre ange qui s'est enfui. Vous savez que je désespère, que ma force en vain se défend et que je souffre comme père, moi qui souffris tant comme enfant. Mon œuvre n'est pas terminée, dites-vous, comme Adam Pani. Je regarde ma destinée et je vois bien que j'ai fini. L'humble enfant que Dieu m'a ravi, rien qu'en m'aimant savait m'aider. C'était le bonheur de ma vie de voir ses yeux me regarder. Si ce Dieu n'a pas voulu clore l'œuvre qu'il me fit commencer, s'il veut que je travaille encore, il n'avait qu'à me la laisser. Il n'avait qu'à me laisser vivre avec ma fille à mes côtés, dans cette extase où je m'enivre de mystérieuse clarté. Ces clartés jour d'une autre sphère. Ô Dieu jaloux, tu nous les vends. Pourquoi m'as-tu pris la lumière que j'avais parmi les vivants? Tu pensais, fatal maître, qu'à force de te contempler, je ne voyais plus ce doux être et qu'il pouvait bien s'en aller. Qu'es-tu dit que l'homme fait nombre, hélas, perd son humanité, à trop voir cette splendeur sombre qu'on appelle la vérité. Qu'on peut le frapper sans qu'il souffre, que son cœur est mort dans l'ennui et qu'à force de voir le gouffre, il n'a plus qu'un abîme en lui. Qu'il va stoïque où tu l'envoies et que désormais endurci, n'ayant plus ici-bas de joie, il n'a plus de douleur aussi. As-tu pensé qu'une âme tendre s'ouvre à toi pour se mieux fermer, et que ceux qui veulent comprendre
finissent par ne plus aimer. Oh Dieu, vraiment, as-tu pu croire que j'ai préféré sous les cieux l'effrayant rayon de ta gloire, ô douce lueur de ses yeux. Si j'avais su tes lois moroses et quand même esprit enchanté, tu ne donnes point ces deux choses, le bonheur et la vérité. Plutôt que de lever tes voiles et de chercher cœur triste et pur à te voir au fond des étoiles, ô Dieu sombre d'un monde obscur, j'eusse aimé mieux loin de ta face suivre heureux un étroit chemin et n'être qu'un homme qui passe tenant son enfant par la main. Maintenant je veux qu'on me laisse, j'ai fini, le sort est vainqueur. Que vient-on rallumer sans cesse dans l'ombre qui m'emplit le cœur? Vous qui me parlez, vous me dites qu'il faut rappelons ma raison, guider les foules décrépites vers les lueurs de l'horizon. Qu'à l'heure où les peuples se lèvent, tout penseur suit un but profond qui se doit à tous ceux qui rêvent, qu'il se doit à tous ceux qui vont. Qu'une âme, qu'un feu pur anime, doit avec sa clarté l'épanouissement sublime de la future humanité. Qu'il faut prendre part, cœur fidèle, sans redouter les océans, au fait des choses nouvelles, au combat des esprits géants. Vous voyez des pleurs sur ma joue et vous m'abordez mécontent, comme par le bras on secoue un homme qui dort trop longtemps. Mais songez à ce que vous faites, hélas, cet ange au front si beau, quand vous m'appelez à vos fêtes, peut-être à froid dans son tombeau, peut-être livide et pâlie, dit-elle dans son lit étroit. Est-ce que mon père m'oublie et n'est plus là que j'ai si froid? Lorsqu'à peine je résiste aux choses dont je me souviens, quand je suis brisé là et triste, quand je l'entends qui me dit viens. Quoi? Vous voulez que je souhaite, moi, plié par un coup soudain, la rumeur qui suit le poète, le bruit que fait le paladin. Vous voulez que j'aspire encore au triomphe doux et doré, que j'annonce aux dormeurs l'aurore, que je crie allez espérer. Vous voulez que dans la mêlée je rentre ardent parmi les forts, les yeux à la voûte étoilée. Oh, l'herbe épaisse, où sont les morts?